Riyanti ndleve hi ku lowu i nongonoko buku irini. Muhumelerisi ku ri Armando Mhlanga. Vahleri i Bishopo Karls Masuke na Bishopo Americo Hwati. Kasi amichinini hi ri na Madisambitsi Nkuza Mkhambani. Hingo hiteto. Avuxeni varhandzi va seketeri va longoloko wa buku yini sesa fera wo saseka swongazi wa dia 23 ka Setembro 2022 a mi pfuxela hi siku ra namuntlha hi na valongoloko wa buku yini leri a xi finire ka n'wina varhandzi va seketeri va longoloko wa buku yini matiko hi ku hambanahambana ka wona lomu mi kumekaka kona va supporters va hina vatirhisanikuloni va hina va longoloko wa buku yini lomu hi pfunanaka hi kona ku pfunanaka na mi ri kona tiko ra Mozambique, Swazilandia, Afrika du Sud, Lesotho, Botswana, Zimbabwe, Zambia, Malawi. A mi pfuxela siku ra namuntlha lo saseka swongazi va makwerhu na hi ku hloko ya mhaka leyi taka mi khomele yona siku ra namuntlha ya longoloko wa buku rini ya siku ra namuntlha hi leyi yi nge tibuku ta testamente leya khale ni vatsari va tona leti hi taka hi mi khomele tona namuntlha siku ra namuntlha ro saseka swongazi hi hloko ya mhaka yoleyo ya tibuku ta testamente leya khale na vatsari va tona ku i va mani vatsari va tibuku leti ta testamente leya khale tanihi ku hi swi tivaka swa ku testamente leya khale yi na ni 39 wa tibuku leti yi hlanganisaka hi ta na swona namuntlha ku ta mi chumbutela swona swa tibuku leti i mavito ya tona ni ku i va mani vatsari va tona hikokwalaho va rhandzeka hosini va bangela hina la Pergamo na hi nge se ya kule ni mhaka ya hina ya siku ra namuntlha muhlavuteri wa marito ya siku ra namuntlha wa longoloko wa buku rini ya siku ra namuntlha hi yena wa ntolovelo Bishop Karls Masuke na hi kule ka n'wina hinkwenu hi kombela ku rhula hi ta ni xikombelo xa ku kombela ka Jehovha kumbe xikwembu xa hina ntirho lowu hi lava ku sungula siku ra namuntlha ku hi vulavula hi wona ku xikwembu xa hina xi hi nghenelela phakati ka wona a hi khongeleni varhandzi va seketeli va longoloko wa buku yini tata na xikwembu xa hina wena xikwembu xa tintswalo wena xikwembu xa ku lulama wena xikwembu xa ku rhandza vanhu hinkwavo hi kona ri mahlweni ka wena siku ra namuntlha na hi ta hi ku kombela swa ku hosi mintirho leyi hi lava ku yi sungula ya siku ra namuntlha ya buku ri ya ntima nomu wa ku tshuka ya ku vulavula hi tibuku ta testamente leya khale hi veka mavokweni ya wena hosi hi kombela ku u nghenelela mapfalweni ya hina ni le miehleketweni leswaku mhaka leyi yi hi nghena hi vukheta tintswalo ni ku rhula ni ku kotsini katekisi vito ra hosi yena Jesu Kreste hi laha ku nga heleki amen inkomu varhandzi va seketeri va longoloko wa buku yini ku hi nyika nkarhi hi ba xikhongelo lexi xo saseka swongazi mahlweni ka munhu hi fikile kokwala ni hloko wa mhaka siku ra namuntlha tibuku ta testamente leya khale na vatsari va tona a testamente leya khale yi ta yi hi khomele leswi hi tibukwini ta yona yi hanyisiwile swigava swinharhu leswi nga avanyisa i testamente leya khale na tibuku ta yona hi leti namuntlha hi lava ku vulavula hi tona mavito ya tona ni ku va mani va nga tsala tona ka testamente leya khale ya ku avanyisiwa hi swigava swinharhu xigava xa ku sungula i switsundzuxo swa xikwembu eka vanhu i tibuku leto ti kona hi tlhelo la switsundzuxo swa xikwembu na vanhu kumbe marito man'wana minawu ya xikwembu na vanhu ti nga tibuku ta ku ringana 17 wa tibuku ka xiphemu xa ku sungula na vatsari va tona hi ta va hlamusela kokwana xiphemu xa vumbirhi tibuku ta ku khozela kumbe tibuku ta ku gandzela kumbe tibuku ta ku khongela xikwembu leti ti vulavulaka ku gandzela xikwembu swi ni nkoka ku fika kwihi xiphemu xa vumbirhi xolexo ti kumekaku ti ri ntlhanu wa tona tibuku leti lomu ka testamente leya khale ka xiphemu xa vumbirhi leti hi nga ta hi vulavula hi tona hi mavito ya tona na vatsari va tona hi kuma xiphemu xa vunharhu tibuku ta vaprofeta leti na tona
ti kumeka ku ti ri 17 wa tona tibukwini ta vaprofeta i xiphemu xo hetelela lexi xi vumbaka testamente leya khale ya ku avanyisiwa hi swigava swinharhu: switsundzuxo, ku khozela, vuprofeta. I swigava leswi swi avanyisaka testamente leya khale swesweswo hi tibuku ta swona hi ku ya hi leswi ti nga tsarisiwa swona ni leti nga longolokisiwa swona ni leswi nga formasiwa swona testamente ya khale. Na tona tibuku ta vaprofeta ti nga 17 wa tona. Loko hi ku 17 ma 17 34 masiku ya ba 39 wa tibuku hinkwato ti katsa ku vumba i testamente ya khale yi vumbiwaka hi 39 wa tibuku na ti yimile hi ndlela leyo hi leswi ti nga yimisa swona. La ku sungula ku nghena mhakeni, la ku teka xigava xa ku sungula xa tibuku ta testamente leya khale, xigava xa ku sungula tibuku ta switsundzuxo. Hi kuma buku ya Genesis yi tsariwe hi Moses, buku ya EPSOD yi tsariwe hi Moses kumbe Moshe, buku ya Levitic yi tsariwe hi Moshe, a buku ya Tihlayo yi tsariwa hi Moshe, buku ya Deuteronomy yi tsariwa hi Moshe, buku ya Joshua yi tsariwe hi Joshua na Phineas, buku ya Usete ya vaavanyisi yi tsariwe hi Samueli, buku ya Woitu Rute yi tsariwe hi Samueli, buku ya Unove ya Samueli wa ku sungula yi tsariwa hi Samueli na Nathani na Gadi. Hi vona vanhu lava va nga tsala tibuku leti. Hi ya ka buku ya Uchumi, Samueli wa vumbirhi yi tsariwe hi Nathani. Buku ya Onze ya tihosi ta ku sungula i Ezra loyi a nga tsala yona. Buku ya Udoze ya tihosi ta vumbirhi Ezra loyi hi a nga tsala yona. Buku ya U13 ya tikronika ta ku sungula Ezra loyi hi yena a nga tsala yona. Buku ya U14 ya tikronika ta vumbirhi Ezra loyi hi yena a nga tsala yona. Buku ya U15 ya Ezra hi yena kambe Ezra a nga tsala yona. I kuma buku ya U16 ya Nehemiya hi yena a nga tsala yona, hi Nehemiya a nga tsala yona futhi. Kuma buku ya U17 i nga Xitiri i Mordekani a nga tsala yona buku ya Xitiri. Ti ku 17 wa tibuku ta xigava xa ku sungula xa testamente leya khale tibuku ni vatsari va tona. Ya ka xigava xa vumbirhi lexi hi nga khoma xona, tibuku ta ku khozela, tibuku ta ku khongela Xikwembu, ku xikhomo u nga xi khongela hi ndlela muni. Ta ntlhanu wa tona i xigava xa vumbirhi xolexo. Hi kuma buku ya Jobe yi tsariwile hi yena Jobe na Moshe. Hi kuma buku ya vumbirhi ya Tipisalma yi tsariwile hi Davhida ni vatsari van'wana lava nga ka va nga hlamuseriwanga ku va mani vatsari la a va ri vangaki. Vula ku buku ya Tipisalma leyi yona yi tsariwile hi Davhida ni vatsari van'wana. I buku ya vunharhu leyi ya swivuriso yi tsariwe hi Solomoni. I buku ya vumune ya Ecclesiastes yi tsariwe hi Solomoni. I buku ya vuntlhanu i buku ya vuntlhanu ya risimu ra tisimu yi tsariwa hi Solomoni. Eka xigava xa vumbirhi xolexo xa tibuku ta ku khozela Xikwembu, u xi khozela hi ndlela xi lava yini Xikwembu loko u xi gandzela. Ku gandzela Xikwembu swi laveka u endla yini, u ri munhu wa njhani. I xiphemu xa vumbirhi xolexo. Hi ya ka xiphemu xa ku hetelela lexi avanyisaka testamente leyi ya khale hi swigava swinharhu i nga xa vuprofeta, hi tibuku ta vuprofeta na vatsari va tona. Ya kuma buku ya ku sungula ya Isaya yi tsariwe hi yena Isaya. Buku ya vumbirhi ya Jeremiya yi tsariwe hi yena Jeremiya. Hi kuma buku ya vunharhu ya swirilo swa Jeremiya yi tsariwe hi yena Jeremiya. Hi kuma buku ya vumune ya Ezekiel yi tsariwe hi yena Ezekiel. Hi kuma buku ya vuntlhanu ya Daniel yi tsariwe hi yena Daniel. Hi kuma buku ya vu6 ya Oziya yi tsariwe hi yena Oziya. Hi kuma buku ya vu7 ya Joel yi tsariwe hi yena Joel. Hi kuma buku ya vu8 ya Amos yi tsariwe hi yena Amos. Hi kuma buku ya vu9 ya Obadiya yi tsariwe hi yena Obadiya. Hi kuma a buku ya vu10 ya Jona hi yena Jona a nga tsala. Hi kuma buku ya vu11 ya Mikeya yi tsariwe hi yena Mikeya. Hi kuma buku ya vu12
buku ya udozi ya Nuhame yi tsariwe hi yena Nuhame. Hi kuma buku ya utreze ya Bukaku yi tsariwe hi yena Bukaku. Hi kuma buku ya ukatori ya Zefaniya yi tsariwe hi yena Zefaniya. Hi kuma buku ya ukinzi ya Agaya yi tsariwe hi yena Agaya. Hi kuma buku ya udzaseji ya Zakariya yi tsariwe hi yena Zakariya. Hi kuma buku ya udzasete ya Malakiya yi tsariwe hi yena Malakiya. Hi tona tibuku leti hi nga mi khomile tona ta testamente leya khale ta 39 wa tibuku ni vatsari va tona lava tsareke tona laha hi nga vula hi kona hi ku xiphemu xa ku sungula ka testamente leya khale xi na ni 17 wa tibuku i nga 17 wa tibuku ta ku tsundzuxa vanhu minawu ya Xikwembu. I 17 wa tibuku leto ta ku tsundzuxa vanhu hi minawu ya Xikwembu. Hi ta nghena ka xiphemu xa vumbirhi tibuku ta ku khongela Xikwembu, ku loko ku khongela Xikwembu u fanele u endla yini i ntlhanu wa tona. Hi tona leti hi nga mi nyika tona. Hi ta kuma xigava xa ku hetelela xa vunharhu xi nga ni 17 wa tibuku ni vatsari va tona ku xa nga swa profeta ku Xikwembu a xi tsundzuxa kanjhani a xi byela kanjhani vanhu hi mintirho ya xona loko xi lava ku yi endla evanhwini evaprofetini va xona. Xi nga ni 17 wa tibuku na yona eswiprofeteni ta tibuku ta swiprofeta. Loko hi katsa swigava leswinharhu swi avanyisaka etestamente leya khale xa ku sungula ni xa vumbirhi ni xa vunharhu hi kuma leswaku i 39 wa tibuku. Xigava xa ku sungula xi ni 17, xigava xa vumbirhi xi ni 5 wa tibuku, xigava xa vunharhu xi ni 17 wa tibuku. Hi tona tibuku leti hi nga ti khomile namuntlha hi hlanganaka na tona siku ra namuntlha na vatsari va tona leswaku hi ve hi ta mi fikisela swona leswo hi vulavula hi makungu ya testamente leya khale. Vhiki leri taka ingaku lako se hi ta pfala hi ku vulavula hi testamente ya khale hi ku se khale na hi vulavula hi testamente ya khale. Hi laha ku nghena ka man'wani matshalatshala. A vhiki ri taka hi ta pfala hi ku mi gwela leswaku a testamente ya khale yona tibuku ta yona toti ta 39 leti ti tsariwile hi minkarhi ya ku hambanahambana. Ti ni swigava swa 5 wa swigava leswi ti nga tsariwa hi minkarhi ya tona ya ku hambanahambana. Ku xigava xa so xi tsariwe hi lembe ra so a ti lembe ra so, xigava xa so xi tsariwe hi lembe ra so a ti lembe ra so, a te hi ya fika ka xigava xa vuntlhanu ka ku hetelela ka ku tsariwa ka buku ya testamente leya khale. Hi ta pfala hi sweswo hi wa vuntlhanu loyi a tako hi ya nghenelela etidyondzo tin'wanyana. Hi nga ha vula leswaku eka testamente leya khale hi tile hi vulavula swinene hi yona ku sukela ka 1 ku ta fika laha hi pfalaka koho. Hi hlamusela hi ku yi yimile hi ndlela muni, a yi ta yi famba hi ndlela muni, tinguva ta yona a tinguva ta njhani, vanhu va kona a va ri vanhu va ku tshamisa ku yini. Ku hlanganisiwa ka yona testamente leya khale hi vukhongeri yi sungurisile ku yini. Hi leswi hi nga ta hi vulavula hi swona kusukela ka 2020 na hi vulavula hi swilo swo fana na leswi swa ku vulavula hi makungu ya testamente leya khale. Loko se hi ta huma kwakwala a vhiki ri taka hi ta fika makumu hi huma hi ta nghena ka swiphemu swin'wana swa bibele swa testamente leyintshwa. Hi laha hi nga ta nghena kona hi ku testamente leya khale hambiloko hi siyile yo siya laha na laha, mara lomu ka nkoka hi lomu hi nga hlamusela hi kona ku testamente ya khale ya yimile hi ndlela muni. Hi swona leswi hi nga mi khomele swona varhandziwa vo rhandzeka hosini va Bangela Pergama ni varhandzi vaseketeli va longoloko wa buku yini tindhawu hinkwato leti mi kumekaka ka tona. Na hi ku reka n'wina loko ku ri hina i vahlamuseri va longoloko lowu wa buku yini leswi hi nga mi khomele swona swi hela kwala. Loko ku ri hina hi ri ti dya ti ya magoveleni. Na hi nga khopi leswaku vula leswaku swipfalo swa hina swi pfuriwile. Loko ku ri ku swi kona swivutiso leswi mi lava ku hi vutisa swona hi longoloko lowu wa ku vulavula hi testamente ya khale ku yi avanyisiwile hi swigava swinharhu hi tibuku ta yona, kambe ti avanyisiwile hi swigava swinharhu. Hi hlamusela etibuku na vatsari va tona ku i ve mani. Loko mi ri ni swo karhi mi lava ku vutisa mi khululekile ku mi hi vutisa.
va rhandzeka vo rhandzeka hosini va bandla la hina va Pergamu na n'wina valongoloko wa buku yiri yini na hi kule ka n'wina hi la ku huma hi lela na hi ngeselela hi ri le ka n'wina a hi pfumelelani hi yenga xikhongelo xa ku bonga le ka Xikwembu nkarhi lowu xi nga hi nyika wona leswaku hi hlamusela swatsongo leswi hi nga ri na swona i le ka n'wina. Asikhisi mi ta hi khomela mikhuhlwana ya yena yi ta hi nghenelela. Tatana Xikwembu xa hina wena Xikwembu xa rirhandzu hi vito ra hosi ya hina Jesu Kreste na hi kule ka n'wina hi khensa vukona bya n'wina ku hi nyika nkarhi ni ku nghenelela eku vulavuleni ka hina ni tidyondzweni ta hina leti hi nga ri khaygo hi dyondzisa tona siku ra namuntlha. Hi ri namuntlha hi fikile emakumu la timbilu ta hina ti nga navela ku hi dyondzisa hi yima kona. Hi ri ka n'wina hi kombela ku mi hi hlayisela edyondzo ya siku ra namuntlha mi nghenelela ka yona emapfalweni ya hina ni le timbilwini ta hina ni ka vayingiseli hinkwavo lava nga ta yingisela eka masuka tindhawu hinkwato leti hi ti balaka loko hi li kha ha sungula longoloko leti hi hlanganaka na tona lomu tidyondzweni to fana ni leti ta ku vulavula hi rito la wena. Va tati moya lowa ku kwetsima vukona bya wena byi eneta misava hinkwayo hi ku hi li rhandzu la wena tanihileswi ku nga hi rhandza misava ekusunguleni u za u hi nyika n'wana wa wena wa wun'we sejuju a ta yi fela hi leswo u yi rhandzile. Na vo vanhu va misava hi va khongotela leswaku a va ku rhandzi hini ha ku rhandza Xikwembu xa hina. Tintswalo ni kurhula ni ku kwetsima ta wena a ti vele ka hina hi masiku hi laha ku nga heriki. Amen. Bye bye. Hi khensile varhandziwa va hina hi ta tlhela hi ve swin'we masiku lama landzelaka.